Dónal Ó hAinniféin as listearán le spól I gCorca Dhaoine ó thuachas just ar imil na Gaeltachta sin. Clán múr grí, cehar díag sa tig, mam agus dad, seisir díag agus éon bhunbhúntóir díag go tháinig amachchas an tig sin, agus mugra fuair siobháin an seo na measc, an so I ráthúil, tá anis mar phríomhidin, agus letheagainn na tagas tríomheán na Gaelanna agus an letheile tagas tríomhéala. So bunscoilíocht is scoil chlún chúra I le spól, isteachadí scoil na mráthar sa dagan agus an son a raig go dtí chláiste Mhuire Gan Smál. Bhí rá idirlíochta ar fáil I gColáiste Mhuire Gan Smál ag an uair ag an ansin chun múna na Gaelanna a ránú. Agus de ránaí mar múna na Gaelanna mar cheapan mar mé féin agus mar cháir de séamas de Londra, tá is a bhail séamas Londra gus raid daoine eile, séamas tá a bhail Gaelscoileanna is a gorca ceannas na Gaelscoileanna smó sa tír. Ránaí mar múna na Gaelanna mar go raibh ráfla a dul thart go méidir go mecht trus chun na breatainna bige mar chuid den rá idirlíochta sin. Junker. Rud éigean dá le héad, agus Tony Doyle nó António Dúil a bhí treis sealaigh léamh nó chudas na leabhar sin a bhí ar scoil fad a scríomh a bhí mar léachtóir. Agus go féin bhí trus chun na breatainna bige I gceist go dtí chláiste na n-aonad I Germardan. Agus bhí san ag chuir lúntar bhúntóirí sa bhreatain bheagan san na gimrún san agus thugam mar trusan an san ar na scoileanna breatainise, na scoileanna tumadachais sa bhreatain bheag agus chuig sin a bhaim go mór an caime ará, mar bhí san a cainte ar immersion education agus tumadachas agus rudí nácraibh agus múna tríd an tarna tanga agus I caint faoi chúrsaí tangan agus cuasaí dáthachais agus I dachas sa tarna tanga ar bhealach a bhí éagsúil beagán leis an taithí bhí go inéireann go dtí sin agus háan sé sin go mórlam agus an san nuair a ghága mar an chláiste bhfuil ní raibh de rá hastig go me bheith buinte leis an Gaelscolaíocht gcónaí bhí buinte le chláistí saoraigh go baile agus hastig go a bheith ag múna tríomheán na Gaeilge. Thosnig má héal I dachas an son. Hosnig scórána. Dhéanas ráid leitheanta an a díocht an sin nuair bhí brinde mar phríomhide agus Hánig síisteach tristum fág beidir an tarna lá hánig síisteach agus cheistigh sí an rám fao cad a bhí múnta ag an ledóg. Agus chuig sé sin isteach sa an comá bhís rá. Ní henúnta screibh go raibh rathair an scoil ach an son de fuair is post istigh in Mourne Road in Drimnach an son Our Lady of Good Counsel scoil de bhuachalí amháin scoil Síonseach agus bhí ranga cehar an sinna gom agus taithí an éagsúil mar ní raibh éon Gaelan in éacair agus san agus tá scoil bhí an scoil sin bhí sé sin díon ag dailá le daltaí go raibh mór eagrachtaí an ach bhí an hásta seo deir na hochtóidí is hochtóidí agus chiar deile bhí post fógrathe is scoil Nassán post Sealadach agus dhéanas agalah ag tús mína nollag an son agus fuaras an post Sealadach Mícheál Ó Feitheamh sa chaithír chuir na ceistena agus chahas trí bliana nó mar sin trí bliana go leithan sin ag múna is scoil Nassán agus dálamís an túfás an sin ó Mícheál agus ón bhirn úntach a bhí ag an am nóir níchaníile as ina siar de fúla rúí tigrúí agus mar í gofig as ina siar chuma agus Ferris McLaughlin agus chahas trí seachtaí le Ferris ina siar le ranga cúig bhí sé de nósa chu ranga hút chun na Gaeltachta a feith trí seachtaí agus háan gachéanrad faoin scoilm bhí nóirín bhí sa siúlamach le nóirín ag an am bhí si ag múna mas na sceirí agus an san fuair si post in scoil na Máir in St Mary's ar bhór na Huimhin sin agus bhí mar an na hástam le clia an na hásta Flatland tugann tú féin an roige ní léon tóra leis ach an sin tháinig post a níos
I liminach mar fríomhide Gaelscoil a bhí just díreach bunathe blian ó gá riime sin Gaelscoil sár séal. Agus bhí sé do gáíocht a gom chuisteach ar a bost agus ganach líon anna bheag blianta taithígum. Ach tuisgribh an scoil nó agus beag ní a bheith gá chuig mléana san amláin a bheith gut mar chun a bheith capéad a fríomhide. Fuair an post 1992 sin bin bealta na nó meheh 1992 agus has níos an man fór. Agus tám well bhí tam a fríomhide ó hin agus limnach bhí cónaíorn in inis fuair nóirín post in inis éanad nó bunathe is na báir scoil an teilig néfa. So fuair sé sin post in inis agus cheannaí mar tuigeann inis tréis an post in a rinach ceair. Agus bhí sa tomátisteach agus amach go limnach go dtí 2000 agus sé. Nuair a gastrís go hinis mar fríomhide go dtí Gaelscoil Mhíchíl Chíosóg an áit bhfuilm fellár. So has níos a gháilt de Gaelscoileanna déireann 1993 díreach nuair a bhí capé mar fríomhide mar bhí cuistí réúnda ann ag an am agus bhí cuiste thuúmhún gnách golóir agus bridú golóir ag an am le liminach agus bara ag tacht faoin gaelscolaíocht i gcúige mún chuma agus an son has níos a freastal ar chruinnithe agus ar Gaelscoileanna agus surra vis go ví les Uachtarán agus san I Uachtarán dána blianta go tá éigen sna leabhar sin a caihan sé go mórlam caimrá caihan sé go mórlam agus bhualas le daoine úntacha ar fad just daoine den chiadsco agus bhí antá linn ag an am sin nuair a tháinig mise ar bhórd Gaelscoileanna bhí golóir I gaddóibh das na seanandúí fós ann daoine bhí ann lusgat ó chús na glúiseachta a bhí tréis a bheith páirteach na seascadí agus na seachtóidí agus na hochtóidí agus a bhí tacht chun críche lusgat. So bhí sé go hálan a bheith páirteach in san drochad sin don na chlún sin a dhéanaan nurid sin agus iad ag bunú Gaelscoileanna timp na tíre agus mar sin de. So bhí sé go hálan beidir fáil mutha san agus chnic me an tumantas agus an díalseacht agus an grá agus an etis agus an fiántas a bhí buint leis an Gaelscolaíocht agus an nuálaíocht chumá. Tá frasú gur bhhain cosúlaach daoine bhhain ein difirtí idir an dag leon nó sé bhéir an meán céin no de bhí an tír go tharlú mar a higann tú ag an nám agus nuair bhím se caint le tuismóirí láram faoi Lord Stanley agus hochtaigh trucha agus bunú na scoileanna náisiúnta agus an san téim ar go dtí gus go an tréimh se sin nuair bhí an réilge éigentach sús go dtí Cúiseanna héindí ag seascan nuair a tú go cadamh de bhunscoileanna múna tríomhean an bhéarla dáma sin ráhan an idir ranga. Agus an san ag tús na seachtóidí nach raibh líon anna bheag an bhunscoildí glas mar an Gaeltachta teagas go thomláin trí réilge. So chumar trí tréimhse an a dhéanaan san agus hasnig glúiseacht na scoileanna lá réilge ní raibh an focail Gaelscoil lúte chorbe ag an nám mar a higann tú. Agus gan dát bhí a henagam ar bhí hála mar a thuirtaigh cósan linn ag baile a bhí mar chathíorlach ar Gaelscoileanna féin ar feich tamlín agus buinteach leis an rud agus de bhí a henag an dát gom ar golóir príomhidí agus mar dearm bhí mar gur fuair mé Róm isteach sa bhort sin agus mar gur fuair ag baile mar príomhide scoil na Minard tá dúnta is duine conascail sin sa phróiste le scoil chun cúra tá lúta gom chuma ach so de bhí athartha ag tachtach bhí athartha mór a tarlú sochaí na hhéir na gná agus chuméhanna ar dhearbhlann na crá agus an sin ar Jacqueline tháinig in na díg agus Colm Dúlacháin agus na daine sin go léir bhí an le Malín féin agus ag tacht a raig go dtí blachannad sa látáinmhan atá ag obair go dtíon sa ghort sin fós.
Bhí an tíre go tharlú agus nuair a bhí tús na nóchaidí am har a bheith cinúnach star na tíre má íchan tú ar an sochaí agus mar a bhíh róbín agus an tácháin sin agus gan dát an brise leis an aglas a thosnig le césaí agus leis na rudaí go léir a hála ina dhéag sin bunú Gaelscoil an chuirtálainn an chiad Gaelscoil ilchreidimhach agus ag brise an cheangail leis an aglas ó thaobh bunscoileanna de. Agus gan dát buntáiste olbhúr atá fós, well atá sé gachscoil inis mar ní féidir bunscoil éon chinéasacha bhanú inis cai gachscoil a bheith sásta ghlacha le buchalís Cailíní ach ag an am sin bhí a lán bailte agus in éireann ina raibh clochar agus manisteir nó clochar agus scoil na mráthar nó scoil na Mhíchíl agus scoil na Gailíní agus ba bhaintáiste olbhúr don ghaelscolaíocht gur scoileanna hAinniféin de baiad agus bhí sé sin mar rá úntach tháinig me trasna le déanaí ar an gcéad bhilóg a bhí á scape de inis chu me chuta nuair a bhí bunscoil lán réalga á bhanú chun ní raibh an focail Gaelscoil lúta annach an irid sa chlúdach ach bhí taobh stíg agus iad a caiint fin na buntáistí a bhain leis an múna tríbhean na Gaelann agus mar sin de. Agus sin árscoil féin a bunaíochas san in inis in éidir hochtóidí bhúdar dús glór na Gaelann san chur an Uachtarán ó hiilear a dúchláin rompa nuair a bhí an brunne sin arsúil ar chuiste glór na Gaelann agus chun na Gaelann agus iad san na fad a bhí páirteachs rud éigean fónta rud éigean a heasach buan a dhéanamh leis an spráin airgid a bhí fachtacha agus hasníidir naonra agus Gaelscoil agus níos tá os cinn sto chuil séchiad dalta i freastal ar naonraí agus ar Gaelscoil na híns tá dhá naonrán le cúiseanna agus tá beag má cúciad sa scoil an féinnig. So tarlíonn bíon gach tasnúlag ach na cíní tágam faoin glúiseach na Gaelscolaíocht an sin nuair a bhagam mar go liminach agus nuair thosníos an Gaelscoil sár séal bhí sé sin dúchláánach go leor. Bhí nádas mar néidir necadó. Bhí nádas i measc ghnáthscoileanna i gnáam. Tá sé dachar é chreidúntais ach bhí géar ó míocht má smalet a do ghaltaí sílach i gnáam. Bhí sé curtha le Gaelscoileanna go ráidir i gcuid daltaí. Agus an rud a bhí anna go raibh an focail sin ráte isteach sa boclór. Go raibh an rá focail anna ghain séireach in éireann sna 7 na 8 na 9 go meach ráigh tuismóirí ní raibh mórán rána am. Chuir tú de fáiste síos an bóthir ar scoil go dtíon scoil náisiúnta agus bin eile. Agus éon duine a dhéon rud éigean difriúil, well chaith go raibh scanal a buint leis. Tá mar chéana ag teachtó fróiste eile go dtí do fróiste féinnig híidir bhí tithe amach leis an máiste nó bhí scanal lán leis an sagart próiste nó bhí brion nó bhí achran éigean ach thosnig tuismóirí an san ag ghlacha stocha ciní bunathe ar an mionnta féinnig agus ar a rána féinnig agus bhíidir go rád rábaltéis sin íanamh. Caiith tú chur san áibh go raibh séar a dachas íorhann scoile bhfuil is go tosanthes na 60 go raibh dailá le glún tuismóirí na 7 na 8 go raibh íorhann na dachas ortha agus ag dul raig go dtí an tríú levéal bhí na NIHEs bunathe bhfuil is go agus na ITs nó na RTCs bunathe daoine dul raig chun breise dachas agus a dachas tríú levéal áil seachas na hollscoileanna agus bhí mar a dailá le tuismóirí a bhí ilte agus greibh caiidán áir de dachas agus an son iad son ag déanamh rán na féinnig. Agus chomáile sin nuair thosnig na búr bhanistíochta i lár na 7 thóg sé anna hamal ortha bhfuil is go graime áil ar an ggóras. Agus in de heas na sagart sír agus capach caithíirlig. Ins na gnáscoil na istá gist sin buntáist eile bhí na Gaelscoil na gnámastáil gur ghlach siad
níor thug siad é an bhagáiste leo. Níor bhéin bhagáiste mór grí a buint leis na scoileanna nua. Thos níidir as an nua. Bhí n-aonad, bhí óige, bhí fuinnimh a buint leo. Agus bhí fórne únta a bhí Harvard tumanta agus dílis don ítas a bhí acu, agus don eisling agus don bhís a bhí acu I dachas slán réilge don ardchaidán chur ar fáil agus chomáile sin, gaelgóirí beaga béasacha dána a chrothú agus a chothú agus a nertú agus tá anna chreidúntaigh dul nas na bunathirí sin, na daoine bhunaigh na scoileanna, na príomhidí a thóg ar féinnig bhfuil go minic gan éon túrastal, gan éon chinteacht, a cha blian nó ró, agus iad díalta go nefir a múl nó go nefir figiúl, gan éon ahananta sa figiúl ála chud an tréimhse sin a chahadar i gcuidas na scoileanna ón Roinn, go dtí go raibh na conílacha, pe conílacha a bhí an Roinn a churrás a ggóir gan am sásta chun go bhaidíist ahantas sealadach agus an son túrastal agus an son raig ar an mór an son I glorg cóiríochta. Agus tá sé simúil go bhfuil míid I rá chúil ceannas na ciad scoileanna a bunaíoch agus nach bhfuil cóiríocht chuí fós ag an scoil seo his. There's 98 ben PM a bunaíocht. Cúigna saolige sin dá a cúig blian ó hin agus an obair go léir atá dianta. So tá sé craicáil. Níortha mar sin nach raibh freasúireacht ó na sagat chomh lára sin san nóchaidí ba na miúntáirí a bhí sin háart. Bhí sé sin búte. Bhí sé sin búte. Agus bhí níos mó muíine ag daoine agus bhí an rá fós gan dáitnú le bunú an oris, le bunú foras patrúnachta, bhí an rá patrún eile a bheitcha. Agus de bhí an rá an sundal leis an ítas ilchreidimhach nó ítas idirchreidimhach is cuinim nó ítas catlaicach le síbeag mar thug Dónal Ó chun lir ag buinte éigean agus brandá a cormach agus fós a bheith faoi ina scoil catlaicach ach faoin foras patrúnachta go raibh foras sásta scoileanna le sanbheoin éagsúla a bhainistú agus go raibh an tácht a bhíonn leis an méile dachas gan dát chun cín an sin. Agus bunaíoch Roinn scoileanna fós ina dhéig sin faoi na patrún catlaicach agus mar sin de. Bunaíoch scoileamháin atá Harvard simúil, Gaelscoil Mhíchíl an taon Gaelscoil ó yes atá faoi chomhfátrúntacht aglas na hÉireann agus an aglas catlaicach. Tá sé sin las mud a Roscré, Gaelscoil Mhíchíl agus scoil anna bheag túthe dúnach an scoil sa pharóiste agus heasta go an scoile oscailte ríis bhí pobl aglas na hÉireann ann agus a bhí gníomh chudéirí gomach bunscolaíocht a ríis sa bróiste agus osclaíoch an Gaelscoileann sin le cabhair anna cabhair ó naspa Willie Walsh mar tá an Josie Kildalú sús chofada lei sin agus an taspag Michael cén taine bhí an bhar a bhí limnach an aglas na hÉireann an taine mithe or Michael Rudéigen an vertica is faoi chomhfátrúntacht a bunaíoch an scoil sin ní hól do riine go le héad de ana bhí sa chóras ach tá agus tá an scoil sin fós an agus an son well gan dát bhí an trid agus is trid a bhí ann leis an Roinn ag an bíonta seo mar chlic an Roinn go raibh an tainmhí seo, an tainmhí alta seo ag fhás. Bhí fatí sóthu go gailidí smacht a bheith. Well siad go raibh go puinte agus dhéanaidir iireachtaí gan dát an fhás sin a bhainistú agus a stúrú agus a bhuiiliú maidir leis na conílacha ahantais agus mar sin de. Mar bhí na cumann lút les gael agus conú na gaeilge agus glór na gael agus na dramana seo na próistí agus na 100 pobl
fud na tíre, har a bheith flathúlacha agus báúil den chincap seo den chuid is mó. Agus thugad cóiríocht agus chuir cóiríocht fáil go sealadach go minic de scoileanna chun go méid stabal tosnú amach ach an sin. Cuireach deire leis an gurchuige sin mar ní raibh cadach scoileanna tosnú nuair a téis comisiún na cóiríocht scoileanna tacht le chéile. Bhíanana ríocht an rud a bhanistú a dros go me cóiríocht cartaige scoileanna ach do bhuilig sé sin an passion a bhí ó do bhuilig. Cuoin leat mar an crunethe leis an roiin ag an céim rud a bhíad ar rá leat oscailte. Ní raibh an Roinn sásta go raibh Gaelscoileanna i gColáiste na cúnsaí seo ar fud na tíre nach raibh cuasaí sláándála agus sábháilteachta chun tosaigh nach raibh bhí mar istíige is seanir gintí mar a derm istíige an halaí pobl istíige náit neagsúla siúpaí rothar marabhlanna gachéanás. Marabhlanna? Ja, bhí doscail Gaelscoil dara sa seanna marabhlan in Gaiileh, sílim seán ó gráine. Sin rud eile gur fiú tráchtar sílim na scoileanna bunig sin, beidir na scoileorcáins agus na scoilneasáins agus an scoil se féinnig agus scoileanna eile na líon na bríomhidí a tháinig amachchas na síl scoileanna sin más féidir sin a gúirtartha agus a chuig a raig chun a bheith na bríomhidí ar scoileanna eile ar fud na tíre. Bhuilis go mar bhí is tócha an printíiseacht Déantar ins na Gaelscoileanna fadbhunaithe agus cinnte bhí na scoileanna sin don chuid is mó har a bheith flathúlach agus cabhrach nuair bhí scoileanna nua teachtar an bhód. Ach chur an Roinn iirecht smachta áil ar sin déir a díist féinnig ar bhatha le go me coníalacha carta agus béidir go raibh cuid an iarna sin bhuilis go ag scoileanna agus ag mútóirí. Ach dhéann sé a bhd éir níos dacra scoile bhanú nuair a bhí cuiste cóirlach bhuilis go dán agus cuiste faoi bhanú scoileanna agus scoileanna a gadú agus an rud cían leis na híormhan scoileanna an san. Anis tá sé dacr bhuilis go íormhan scoileán réilge a bhanú anna dheacair. Faoin góras rathe tá sé gealaiste do dhéanta bhuilis go. Ach ag an am an san chuig an Roinn i dús na nóchaidí i muíon n-aonad íormhan scoileanna a bhanú. An sop in áit na scuibe, drochinne, scoil n-aonad a chuiristeach is scoileanna VEC béarla, bhuilis go. Agus hepar an chuid is mócha. Agus sin an star, hepar an chuid is módas na héanad, hosníidir agus húnadar tréis Roinn blianta agus iad son a bhar, bhuilis go is ag snábhan ag gasa atá chuide go fólín, mar ní féidir Gaelscoil nó íormhan scoil an ghaalacha bhanú leistigh de scoil ina bhfuil béarla mar bhean tagart. Tá sé nás a bheith dírig dul síos go dtí Ballyhale Shamrocks le líorthóid pelle faoi d'ascail agat agus íireachtaí anamh an chadachar chun cín agus i meas na gomáin. Beidir ná bharóidíiste nó beidir go n-aonadíist ach ní thuairg siad éon tacaíochtas mar nach bhfuil sé únta an tacaíocht sin a thuairt agus ní féidir bunscoil an réilge, íormhan scoil an réilge, ní féidir le héanad feimú in íormhan scoil le mion béarla. Éon duine a hílan é sin agus sílan an Roinn é sin fós. So tá an chuid sin den Roinn fós galda go sílan siad gur curchuige rathúil atá sna héanad seo ag levéal na híormhan scoile. Nuair atá ag an daol agus ag an gaoch agus ag an máir féinnig gur curchuige lochtach atá ann. Caibh tóide. Ní fiú bheith caintear, tá tepethe glanar. Tepethe glanar. Agus becheart go meach an Roinn ag fiachant agus ag taú agus le cúnamh déile le forbert folasí lá an réilge tharlóigs na blianta tá róin. Becheart go méidir de fiachant go strátéiseach ar na strácaí talún agus mar sin de agus ar na counter nach bhfuil íormhan scoilíocht lá an réilge nefspleach ar fáilúnta agus pleanáil chuige sin. Sin an rud a tharla i limnach mar hampla. Nuair a bhí misisiú imar phríomhide ó go limnach de bhí an Gaelscoil bunathe ar an gnocas Gaelscoil Chíosóg i lár na hochtóidí agus
bhí gairí go réasúnta má leis an scoil sin ag ceantar is mó fé bhí bhantáiste sa tír. So cabhaid an rud sin nuair bhíon daoine caintear Gaelscoileanna a bheith ardnósach agus elitist agus mar sin de tuige míad na go má go bhfuil Gaelscoileanna insna ceantar is mó fé bhí bhantáiste bíodh sé in leachlír i gcorcaigh nó limnach nó in áit bheile. Agus bhí gairí go réasúnta má leis an scoil sin a rís deacrochtaí acu idí chiamád, idí ostú, ahananta sa áil. Bhí sé ag dullartha go dtí le 4 ghinní stádas deise héana áil. An gnocas i liminach. Agus níor an Rhein sásta stádas deise héana a bhrunna an geantar mar a deirm is mó fé bhí bhantáiste a bhí sa tír tuisgribh an stádas sin hAinniféin ag an scoil béarla sús an bór. Agus sin achfaní cuasaí achfaní ní raibh siad ag iarraidh an. Ní raibh ar ag na hachfaní chum na féin a thuirt an Ghaelscoil mar ach nuair a bhí marnan san so bhí an bhóscoil ann agus mar a higann tú bunaíoch na model schools in hochtíí dahadaí mar model schools chun model English gentleman i dhéanamh daon go léir agus daharaigh siad san isteach na móscoileanna ins na tuchaidí so duine iad san na ghaolú agus idir don chuid is mó idir san sár job maidir le tagas tríomh na Gael nach bhí tradiisiún ar le bhí tradiisiún difriúil éagsúla go san ní féidir rá gur Gaelscoileanna a bhí únta pobalbónathe sinné bhí idir difriúil agus gan dáit bhí idir go dtíireach ó heh pátrúnachta de bhí idir go dtí le 4 ghinní go fáil siadam faoi bhanistíocht na rinne agus faoi fátrúntacht don aire seachas a bheith faoi fátrúntacht Jámar Beheile agus bhí idir flathúlach go máileach san maidir le cuasaí Mhuine agus so bhí an bhóscoil limnach agus ag déanamh go hanamh agus scoil an bhór bhí Gaelscoileanna Cas san bunaíoch Gaelscoil sár séal in 19 agus de bhí marna an san a fhás tréir a chéile deachirtaí choiríochta agus mar sin ag boga ó áit go háit agus ag fhás tréir a chéile mar a deirm agus nuair a bhí mar ag fiochantar ceist na híormhanscolaíochta i limnach bhfuil is go ag deireadh na nóchaidí agus tús na mílíse is cuineann chomhrá bheith gom le Frank Maurice a Rhein a bhí in a bhall an choimisiún chóiríocht scoileanna ag an am a bhfuil a bheith chana irónach agus cabhraachta de fís taide féinnig tá túrisce anmhúr fáilse go sun faoin stad ratha na scoilíochta lá an Ghaeilge ag an am sin agus bhí gan dát bhí coláiste agin do chalíní coláiste chnocht na lárá scoil sin ag dul siar go dtí na trochaidí ríist agus na scoileanna A, B agus C bhfuil is good so i limnach bhíidir i fós ag úsáid an Laurel Hill A agus Laurel Hill C gan ná ach is coláiste chnocht na lárá satá an agus meánscoil chnocht na lárása ar a gceann béarla ach so bhí iarmhanscolaíocht lá an Ghaeilge ar fáildas na chalíní i gcathair limníoch ní raibh éon rád a bhuachalí os na seascadaí bhí is seáid hasnáin i bhd ribbe sin bhí i dachas lá an Ghaeilge bhfuil is go sa seannahéal ar fáil an sin. So nuair bhí sa caint le Frank faoi go gaithimíocht é seo go raibh sé nárach go raibh an chathair seo atá cóghailech mar chathair agus go leor crothúnas an chuige gan éon iarmhanscoil lá an Ghaeilge gur mór an áire agus dúirt sé nach raibh deise go nach meach seans féin spéir gon iarmhanscoil lá an Ghaeilge áil de chathair limní ag an am. Moramach cluster nó cnúsach bhí sé caint faoi cluster Gaelscoileanna. So san dúir mar más é sin an bailach gur gá dul fáglinn ar gur tamanín. Agus bhí ibrithe línig obair in Gaelscoileanna ag an am trasaní bhaín agus bhí pádiol in ard agus tíine le ag obairlinn mar ifigigh forbrethe. Agus chuidir san trasa a bhí lé le counter limníos cuiinlimsa na ciad postéir a dhearra dus na crunithe publi sin chun an dáscoil sin a bhanú agus dolig na crunithe sin agus an túsa chuir leis na feachtas chun na scoileanna sin a bhanú Gaelscoil chala an trói
agus Gaelscoil an ráthín. Agus dair glín an dá Gaelscoil sin a bhunú agus is scoilna rathúla iad an is scoilna móra, tá firgantí breatha, tá tríchiad nó breistes tríchiad ceirichiad dalta ins na héin ceanna chunis. Agus an son bhí mar ábalta dul ag an Roinn. Nuair bhí Mary hAinniféin mar ara, sin timpeall 2000 agus a 4 2005 agus an Aonaise a léirú go siléir faoi líon an naltaí a bhí ag fáil dachas lá bhéilge i Limnach agus go gaithimíocht díreúir sin. Bhí Deirdre Frawley, City of Limerick VEC, Cuiste Garma dachas Char Limní, Deirdre Frawley I bhail an Cuiste Garma dachas sinnig an nám, agus dibrig me féin agus Deirdre go han an cóngrach le chéile agus go han díon an bheachtas chun Gaelchláiste nu a bhanú de Limnach. Agus is cuinnam go má vís an gahrúrú a bhíon má bháisteach dá dhéanam go mar an gahrúrú vís a stíigh sa chistin chun bheith anmh cantala. Bhíon de léchtaí hart nuair a tháinig an scéal ó Mary Hannafin go raibh si chun fógra dhéanamh an ládar gín ag tuairt aitheantas de Gaelchláiste nu de Char Limní agus bhí ceiliúra go na sin. Agus an san de cheapam mar príomhidin sin donna chá trasig in mion an nullag 2005 agus doscail an scoil chun scláiríochtlacha I meán fór 2006. So bhí tréimhse, bhí néimí ag donnacha chun líisteach ar nobar chun an scoil a bhanú agus buníoch an scoil san tá sí fós scoil san áit céanna. Tá firgnam nu á Gaeltachta tá siomhtheanta. Tá sí lunathe I bhirgnamh an san an eice le Ósprael Barringtons a bhí unanimous a bheith á gur ar fáil dus na máin líon agus na dochtúirí mór le rá agus lucht leis I Limnach ag puinte éigen nuair a bhíon scoil an firgnamh á thógant ach chéit an plansin as a chéile agus duine Gaelchláiste as agus tá sé ar cíos ag an Roinn ó hin. So agus tá Gaelchláiste Limní inis déireann ar an Gaelchláiste is mó sa tír. So tugann sé sás a bharthe dom fiochantar ar Limnach agus fiochantar go bhfuil an líon is irde daltaí sa tír seachas cahar na gaillimh déireann atá beagáinín contosig ara ag fáil Gaeltachta sa gahar Limní. Ní chreiteach daoine sin agus chuireadh sé útas ara ach tá sé sin fíor agus tá sé ag dul neart go neart an sin ó hin agus an bhóscail fós ann agus Gaelscoileanna na Gaelscoileanna tá sé Gaelscoileanna tro agus mar Gaelscoileanna rahín agus Gaelscoileanna Limní agus gan dát cnúch na lárás fós I dtíanamh gasce na héan bhliain agus iad buntamach bradam das agus clé maidir le caighdeán na dachas atá gur fáil agus san ina tradiisiún féin. So go hinisin sin agus bhí an scoil in inis mar a dearan bunathe in 1983 agus an scoil tréis eistúisteach go firgnamh nó in 1999 agus 1998 agus an san éile bhí den Gaeltachta sa fhás agus a fhás an tamar fad so bhí ar an cinine dhéanamh faoi an dóchaimíosteach an tarnasrán nó déanamíost agus dhéanamar agus tá tugur tógáil a fós le déanamh gur fiú ceithre 1.5 milliúna tá seach seomar rang agus hala agus gá cheomra réamh scoile uachais le tógant inis agus cabhathe ag an Roinn agus tá nobar sin le tosnú le cúnamh dé ag deireadh na bliana sa chuún ó hebh na tógáilide. So inis tá ceiricead hochtú mar sin dalta sa scoil an san a hasnig a ríis le hochtardíag nó mar sin Dónal Ó léinsigh an chiad príomhide agus Robardo Calig a bhí mar bhainisteoir cún dé ina dhéag sin I Limnach mar a Harlínse agus sílim a gúnta an chlár agus a gúnta na mí ar feictálaí agus anna chuidibre díanta ag lucht ag muinte na héinse chun an stádas de líonra a bhaintach an inis chomá agus anna chuid obair nach arsú leis na céanta muinterí chealaigh seála cealaigh nóirín mar a dearm Robard agus Dónal agus an tá or an gohfuil SPG gon le fada sin agus is anna cháir sin
chuma agus an tarn go brunach an stad is líon orin agus sinnig írig an Ghaeltachta sa orbert ach an curchuige ins na scoileanna eile trúnach rimmert ins na scoileanna eile chuma madrile féle scoildraíocht féle na hín sin na himachtaí sin go léir hí na siúlt a trí bhean na Gaeltachta. So tá carddas an isise meas na scoileanna, níl an nádas sin a bhí ann ins na ag an tús, mar Bhí aglar riine rih Gaelscolaíocht, mar bhíidir rá go raibh postanna á gailúnt i scoileáin, nó postanna á gailúnt i scoil am rár, nó postanna á gailúnt sa chlochar, tuis go post gnóthe tras an bhaile sa Gaelscoil, binnen sais túramíocht tóranta a bhí annig an Bhain sé sin leis an banéil Bhain sé sin godíirech, nuair a hostig ibrecha ag titim bhí sé frist an bhilá nach chuir an drám nó bhfuil is agad. Ach nó níl sé álaigh inis agus ceapan go bhfuil formhór, tá formhór dus na Baltimór an éireann go bhfuil teachtacha ar Gaelscolaíocht inis ach tá dúchláin olbhrú róin maidir leis an íormhan scolaíocht. Dochrete agus is gá an trid sin dhéanamh a ríist agus eile. Is cuioine ag dearan na nóchaidí nuair a bhí mar a caint na tuismóirí sin agus na gníomhathe sin agus na daoine tá lút gom bhfuil sigad tá na henmic go léir a go féin tathar féin in na measc agus na daoine bhí gníomhach an Gaelscoileanna ag an am. Bhí ar an sin le techt an churriculum nó bhí ar an fiochantar chúrsaí inseirvíise agus cuasaí forbert garamú leanúnach. Nuair a tháinig curriculum nédig an nach né amach. I mean, níl an focail tumadachas lúte i curriculum nédig an nach né ní dólam. Ní raibh sé lúte sa curriculum nó sa seachtóidíach an irid. Ach agus ní raibh tuiscint dá ag daoinear cad a bhí gceist le múna tríd an tarna. Ní raibh fála chu ar ólas ó híre eile. Faoi cuid den díomháil dinta den aigne le cuasaí iarcholaíochais fós go láidir bhfuil is agad. Agus gan tuiscint ag daoine ar an gcurchuige seo. Agus is cuineam bhí níomh ní bheáin gníomhach Uachtarán insan was it on PDST a bhí tuchar gnáim an PCSP nó an drám sin a bhí chuir lúntar bhúntóirí don curriculum nó péascaile. Agus is cuineam féin bhís mar leis Uachtarán nuair bhí níomh ina Uachtarán agus is cuineam gur bheartaí mar an sin na cógálacha a bhí Gaelscoileanna ag an am bheithú agus íanamh níos bríomhara agus níos beomhara ar bhealach chun múntóirí a bheala chuga. Mar bhí sé anna hábhachtach go núsáit mís na deisna sin nuair bhí na cógálacha sin a bhí ag fástú ar a chéile go núsáit mís na deisna sin chun caintóirí agus idachasóirí go raibh fis an ócha maidir le cuasaí tumadachas agus an deise chuairt dóibhsan dul a bhain ar phríomhaidí óga agus ar phríomhaidí táinisteacha agus marsne agus ar bhúntóirí ní náin agus bhí an ceiste fad faoi chús na litreachta agus an rud sin ar fad bio ag an am. Bhí an gaol an leis an bhoras go puinteach duine é sin a hiléirú an sin nuair a chuig an foras mar fátrún bailach amháin agus nuair a chuig Gaelscoileanna bailach eile mar bhrúgrúp agus mar sin de mar bhí rólanna éagsúla có go léir. Bhí an dá eagraíocht ceangailta mar a higann tú ag puinte amháin agus ní raibh sé sin go maith. Beidir raibh sé riochtnach ag an tús chun go meach an takeíocht ag an bhoras chun dainú go marach foras patrúnachta. Ach ní raibh sé sin sláán túil ag an deire agus bhí an nefspleachas sin Harbheith tábhachtach. Don dá eagraíocht chun go bhéitadíiste bheith rathúil. Agus is cuineam iireachta dhéanamh na scoile na Gaeltachta a bheile ag na hócáidí seo, ag na cógálacha seo. So nóchaidí. Bhí sé an dachar. Daoine haintach an Gaeltacht chun freastal mar ní raibh
ní raibh freastal á níanamh ag na seirbhísí taca má thugam míad é sin a bhí an Roinn Oideachais ní raibh freastal mar is cuí á níanamh acu ar chúrsaí éiliúna nó cuasaí an seirbhíse nó cuasaí forbert galamúil agus mar sin de don Gaeltachta nó don Gaelscoileocht nó don Oideachas Gaeltachta. Bhí legan Gaelanna don t-athrú béarla á dúirteacha ach níor bhlóréise is cuian an freastal ar ceannas na cúistí cóirlacha sin mar leasúachtarán ar Gaelscoileanna agus bhíidir a caintear ar chur a bhaim an churriculum nó n-aonad ná agus bhí na daoine bhí annig an an seán ó fichastála mna a bhí mar phríomhcigire agus Eileen Randalls a bhí an an CPSMA agus péiscire na hardrúnathe agus na daoine se go léir agus dúirt le ag puintéige nach raibh irid agus ach fan amháin chur ar fálacha chun an curriculum Gaelanna nó seo a chur a bhaim ins na scoileanna lá Gaeilge agus as san tháinig éileamh an san le haig séad an si agus bunaíoch cuiste an sin agus bhí Jacqueline Pártagán agus bhí Finn Barrow túma cigire an agus bhí chur fuireann bheag le chéile mar a bhí lúta go hana féin mar í gofig mar chóir nóir Siobhan i meas na scríbhneoirí agus chuidir san curriculum nó Gaelanna ar fáil agus curriculum cóháta tangan de scoile na Gaeltachta agus lá Gaeilge séad an si agus tá sé an úsáid fós inis agus dhéanamh do job dochreite an san agus ardchaidán a buint leis an ásin ach is Gaelscoileanna mar eagraíocht agus na cógálacha Oideachais sin agus an t-athrú agus cainteoirí ag teacht ón Ratan bheag, cainteoirí ag teacht ón Alban ar nós Richard Johnston, na caint faoin taide, Cummins ag an ámach fille agus a caint faoin taithí i Gceanada, agus daoine ó hir na mascach, bhí mar ag tútaisteach na daoine seo go léir, obair dochreite déanta ag pádraig ó dír agus le héad siúd, bud iscad. An sin bunaíoch cag agus muireann agus tá muireann i gairí as mar a Harlíonn i mí feabhra, téis beag nach 5 bliain agus obair dochreite déantacha agus an ceist faoi áiseanna agus téacs leabhar agus mar sin de é sin áthirthe go mór chun feabhs ná gúmparáid leis an tréimhse sin obair dochreite déanta ag cag le 5 bliain an nús sa ghortin ach an túfás fós le déanamh bunaíoch cag bheachas nuair a bunaíoch cag is éileamh a bhí annig an tús mar i lár na nóchaidí nuair a bhí más cuineat na LEAs na Local Education Authorities bunathe nó ammanú i Sasan agus ó Thuaig agus mar sin de bhí caintear le héadaí in a bhnéireann ach má bhí an taobh a bhí lucht Gaeltachais ná go mbeadh bord Oideachais lán Gaeilge an go mbeadh argún ta féinnig a gin nó argúige féinnig agus é sin go bheith bhí banistíú a dhéanamh ar na scoileanna lán Gaeilge agus mar sin de faoine le héad de bhord Oideachais. Níor bunaíoch na bord réúnta Oideachais in éair ag an am, thóg sé 5 bliain a díag eile ach bunaíoch cag faoi alta tro a héin chun freastal ar an éileamh sin sa nacht Oideachais agus beag chulcún cín úntacha sin cé go raibh an muoinú bhí an muoinú bocht go leor ag an tús agus fós déit faoi déanamh le a bhd níos mó agus ó hebh cuasaí hap fan a déan agus mar sin de tá an túfás fós a testáil ach bunaíoch cag péisce le agus chabhraigh sé sin go mór leis an scéal níor bunaíoch éon bhór Oideachais eile ag an am ach mar a deirm is tócha 5 bliain a díag an na dhéag sin bunaíoch na duineach na seanna chuistí garma Oideachais a chónasca agus tá na bord Oideachais agus éiliúna a gine inis ar fud na tíre, chuig cín díagacha agus ní léon bhór Oideachais agus éiliúna lá Gaeilge an.
rud is gá beidir fiochantar faoi pholasaí Gaeilge atá le forbairt nó pholasaí de bhúna na Gaeilge atá le forbairt ag an Roinn agus atá táthar fiochantar fé láthair. Nós mar a duine an pholasaí i dtachas Gaeltachta. A bhfuil n-aonad inis i dtachas Gaeltachta gin laistigh den Roinn. Atá bhfuil is go ag déanamh a seacht níl leis na hacfaní gaon atá acu freastal ar an pholasaí den na dtachas lán Gaeilge agus an a rathair sin den chuid is mó ach má tá míad a caintear pholasaí orbairt de bhúna trí bhean na Gaeltachta agus policy carta bheith den réamhscoilíocht, den bhunscoilíocht, den íorbhunscoilíocht an sin beag sé riachtanach go méid achfaní ar fáil chun sin a bhainistú ar bhealach atá ciallmhar agus ní dólam go leor achfaní faoi láthair ag cagnú ag an n-aonad a dtachas Gaeltachta le héad sin a dhéanamh. So beidir gur gá fiochantar beidir go gá an seanachist faoi bhór de dtachas agus i lúna lán Gaeilge a anúchan den Gaeltacht nó das na Gaeltachta ílig agus den Gael a dtachas chun an rud ar fad a chóir nó agus ar bhealach níos éifechtaí nósa an aimseir cad a bhí goachchas an pholasaí a dtachas lán Gaeilge. Tá Drémar higann cuirí dul amach go lú chun cúiste stúra bhanú ní bheidh sé á bhailsú go ceann tá sé sin blianú go eile ach tá tús águr leis an bró sé sin tá sé ar a líad tá sé ar chláir ibre na rinne inis rud nach raibh tá sé scanrúil go mágúil mi de caintear fethe héan ciad blian gaol treis banún stát agus mu ag caint ar pholasaí de dtachas lán Gaeilge orbairt den tír ach tá an stair casta agus tá lán rudaí sa stair lisgad ach is gá na caighdeáin atá ag Gaelscoileanna chosant agus se anna háchtach chun na caighdeáin sin a chosalt go níana míad forbairt ar an íorbhunscoilíocht lán Gaeilge chun go méid teachtainn ar bhúntóirí ilte agus ar ghaolgóirí dáirt chaighdeáin dus na garmacha go léir mar gan ceist na híorbhunscoilíochta a bheith réitethe tá sé míarálta a bheith agsúil go níananig Gaelscoileanna ag an munlevéal an obair sin. Mar chuintóirí tachta caiig dún poblach raú agus caiig an pobl caiig an circail a bheith omlánathe agus chuige sin is gá don na dtachas lán Gaeilge dul ón glíomháin go dtí na dtachas fad síl an bailach ar fad timpeall gan tráchtar gan stop a fiúháin ag an nolscoilíocht go bhfuil deisina i dtachas fad síl i gceist don na dtachas lán Gaeilge. Agus tá sé sin lite ag an bobbal. Agus ceapan go deisina ann inis chud is na ceistan seo phlé ar bhad níos macánta agus níos oscailte tuis go bhfuil míad san órab, tuis go bhfuil an bhreata mecht treis tarlú, tuis go bhfuil daoine níos oscailte inis, tuis go méidir bhfuil tuiscintí níos fearr ag daoine mar gheall ar an dícholaíonú gur gá dhéanamh ar aignean na nGael cuideacha. Agus fiochantar an tunchar atá imirthe ag an ggóilíonachas orrin le 700 bliain. Bhí sé géiste le déanaí le duine na caint faoi reachtain na chiilchuinnig agus na ciadíireachtaí ó dlithúla an Gaeilge chur faoi chus agus an nómánaíocht a chur faoi chus. Agus bhí sé ceolcuirm le déanaí le Steve Cooney agus é caint faoi séidig an náda trí nuair a chuireach amach nuair a duineachíireacht na críisiirí agus na chláirseoirí go léir a bharú agus na chláirsigh agus na críiseannaí a scris agus a bhrise. Agus bhí sé caint faoi fána a duilleán Alban mar go raibh ar na chláirseoirí tethe chun na Halbanna ag an nán. Agus nuair a smaoiníonn tú ar an ggóhéic sin gan tráchtar na féins lethe agus a gachéanú eile agus 8 agus mar a deirm de murder machine agus é sin ar fad
tá écht Déantar sa tréimhse garad a bhfuil míad na caintear. Tá míad na caintear fréimhse anna garad is stair na dachas agus is stair na Gaeltachta agus stair na Tugann le 35 bliana anuas. Agus an taimheochan sin atá tarlathe leis na Gaelscoileanna is cúis ceúra agus bród agus áthas an obair sin ar fad. Nuair a chuireann tú an cóhex i gceist. Fad téirmach. Go dat is obair a bhíon beag daoine tá sé mar raim go méid na chiad glúnta eile. Tá sé tuna bhd níos oscailte agus tá tuiscintí a bhd níos fearcha ó heh cuasaí Tugann agus ó heh cuasaí iltangachas agus ilchultúrachas agus tá sé go chúntaach na nóghail deiscint agus an ghailge faoi smachtacha bhfuil is go agus iad cho Gaelach nó níos Gaelí ná na Gaelíad féin. Agus tugann sé sin sprága dún. Agus mar a dearm fágan an bhreatamacht deis ann agus is fiú éalú a éon tú na tíre. Agus sin ag fichant agus a caint le ná gáirde ó thuaig faoi chunas a haolíimiid éanú éanta. Agus cénsáis curchuige bheith an sin. An méid deisina an sin do gachtainna an dá hanga a thuairt leo más mion leo. Fíor dheisina carta acu a le héad dhéanamh. Agus thuairich chud an obair atá siúil i méal firste thuairich sé anna bheith agus sílim go bhfuil géargá labhairt faoin nuachas Gaelach atá ag locht ag na protestúnaigh ó thuaig agus go bhfuil deise an dóibh san an cultúr sin a halabhú agus graim áilir sin agus bród a bheitcha as atá diantacha den cultúr na maithéimid sír. Gan tráchtar ar chúrsaí ceol agus cultúr agus Tugann agus gacrad. So tá an túfás deisina ann sílim i ggóthechs ile Ileanda. Agus ach gan an tanga a bhrú ar aondaine. Níl míad a gíre an tanga, bíon daoine caint ar an réilge éigentach. Níl a gailge éigentach ó bhí Richie Ryan bhfuil iscut an ara i dachas nó an ara gam scíal i rialta sí 74 nó 75 agus mar sin de. Tá sé mar chrí ábhar cosúla sin méal agus leis an mata rán íon scoileanna. Tá sé mar chrí ábhar duine siad ar fada sin agus becheart go meach i gachtainna an ghaelí dhéanamh. I pé le bhéal gur féidir le. Agus béidir gúil sé an tám taca inis ar a bheith caint faoi rá ábhar. An ghaelge chumarsáideach agus gaelge ó bhéal agus an ghaelge lára a bheith mar bhunábhar i gachtainna agus bheith ar fáil de gachtainna agus an san ábhar eile faoi híocht agus litríocht agus severas na Gaeltachta agus sin a bheith díortha níos mó ar na nithe sin agus ar stair na Tugann agus ar litríocht na Tugann agus mar sin de. Mar atá sa bhata. Sin sa choras leathan an choras i gcuiteanna. Agus gan dábhah sé sin ina bhantáiste de lucht réile dachas mar bheith dá a bhíon le in an dá ábhar a thuairt leo. An earnáilt seo atá siúil ag an CNCM agus ag an Rhein faoi láthair faoi gan a bheith sásta pointí bóna se bhrunne bhfuil is agat ar chruiclim atá níos úl bhíoní níos déine níos dacra de scoilna an ghaelge agus scoilna Gaeltachta ní cían ná réasúna sin. Bhí sé gcónaí gceist. Tá sa dagan an meán sin. Bhí sé gcónaí gceist go tíhéan agus tídó. Go meach an cruiclim dír ar scoilna tíhéan, go meach sé gan dat go meach dúláán a buintlis meach sé díre ar na riachtainna setá ag an réil góir agus mar sin de.
Ach bhí sé gcónaí le tuiscint go mbeadh cúiseann san chun an cuasa níos dúchlánaí a dhéanamh. I bhfuil an pointí. Ní léon rud eile maidir leis an áirtist a héanamh bhaimar galtaí a nós pointí nó pointí bónus. Tá sé ar fás sa mata nach fuil san ard le bheith. Tá. Fánach me. Cúig faointas fithe. Agus más é sin an rud a scá dhéanamh nó ní mar ábhar cúig faointas fithe an réiteach nó is féidir bheith gaiid faointí agus céhéad gur fiú a le héad dhéanamh. Tá an COVID tris a bhúna rúin go bhfuil an elephant sin an ár testaiméireacht agus scrúdú ceann scríbe agus mar sin de gur féidir rudaí atá éagsúil leis an gur chuige a bhí anna gcónaí ar phríolt. Agus fós téan daoine ag an ollscoil. Agus fós féin daoine bailachaisteach agus tá bailí timpeall ar sin. So sílim go bhfuil deis an fiechanta níos ar an timpriúil hínsreach ar fad agus an rud ar fad a bheas a ríis. Agus curchuige níos éifechtaí don iarghaelscolaíocht I gcuiseanna a bheith an. Agus rud a chairóig tásúla gom leis an Gaeltachtas. So tásúla go dtugad an lá go méid an dá ábhar Gaeilge annis agus go méid an deis ag daoine an dá ábhar a ghlacha más míon go cén scoil na village. Má tá sé únta é dhéanamh lig dóibh. Agus sílim go mbeadh sé sin buntáistúil don teanga agus don Gaeltachas. Tá Luí tú an mhailú an sin ar cinná dúir tú go dain an mhailú ar eis go rialacha faoin an cáiríocht anna. Ó sé an Roinn ag iarraigh milliú dhéanamh ar ás. Well leis tá an mhailú a dtaobh an grafte agus na bonscoil na treis tarlú á fethe hochtóidí le nach chuil fin siad a fhás as cuimse feithna trocha bliain. Céis cúis lei sin. Sálaigh an seo rá chúl I lár na seachtaidí, tuismóirí teach le chéile leis an dúrim aitse go ma bhíonn le scoil lá an réilge a bhunú. Agus céan águr, siú nach féidir an tosnú san an pobl, nach féidir an tosnú híos sa chuman pelle, níl muoinach seomra. Ní cheadófií sin sa látána bhain. Ní cheadófií sin ar golóir cúiseanna sláándáil agus ábháilteacht agus áirichas agus gachéarna eile in na measc. So tá an Roinn tris cena síochta áil ar sinnis. So tá sé níos dacra scoileanna a bhunú ó dalamh níos. Mar gan dát tuigeann tú gur a bhadla ar an Roinn mar bhí an nuirid sin scoileanna ammanús na hochtóidí agus ins na nóchaidí agus mar sin de gur a bhadla an dánar agus is gá fiochantar. Agus má íochantúir ó héamh na rinneide, beidir gur cúis nó banús leis an agla sin. Bhfuil is gut. Ach fós níor tháinig éon churchuige chun freastal ar an éile bhtá. Tá mí le caiintear feith cúig fáin giad de phobal na tíre arán óchan Gaeltachas tábáistí dá me le héad ar fáil. Níl míid in éigeachta sin fé láir. So caafar sin fá gan ar an gúil an clán seo agus an policy seo na dachas lá an réige agus de bhúna na Gaeilge agus mar sinna caiith sé sinna bheith lánachán. Chunas is féidir linn freastal ar an éile sin. Cad is carta dhéanamh. Bhfuil bailachán chun ará, well gach é an iarghaelscoil nó gach dara iarghaelscoil nó chéige fáin giadas na iarghaelscoil nó a bheith an oscailt is Gaelscoileanna is spléachadh bheith únta. Lán stad. Mar tá go leor cín eile an. Tá go leor cín béir lán. Cén fáin nach féidirlinn iarghaelscoileanna lán réilge a bhanú. Ar a líad chéige fáin giadacha. Agus mar a chéile ag an munlevéil, nuair a bhíonn scoileanna an nasca. An féidirlinn fiochantar chóiríocht atá ar fáil, agus rá an féidirlinn Gaelscoileanna, an féidir le Gaelscoileanna nó buntáiste bhainte san. An bhfuil curchuige an ar bhealach éigean chun iarachta dhéanamh úsáid a bhainte na hacfaní chóiríochta atá sa tír, chun freastal ar Gaeltachas. Cad mar gheall ar an réamhscolaíocht. Canna héamh nach bhfuil míid ag díriú ar an réamhscolaíocht. Canna héamh nach bhfuil fiú sa látá nuhan éon chúrsaí ar fáil chun cáilíochtaí réamhscolaíochta
a bhainteach I gúram lenaí agus a dachas luóige trí bhean na Gaeltachta. Tá mí ar fada ceúra go bhfuil le héad is go na Marino de bhunbhúntóirí agus iad a déanamh gomach. Líon anna bheog agus líon anna teoranta ó héad micléanta, bhfuil is go a gúmparád leis an bictúr olbhúr. So, is gáún tá an túfás le déanamh, agus tá an túfás ag an stát le déanamh. Agus ní féidir le hagras dónacha agus agras bhfuil is bheoga sinna dhéanamh. Is gád a sun techt ó folasí stát. Agus má íchan tú ar na híochtaí atá ó heh 5 bliain agus policy stratéis 5 bliain don réilge agus le héadí sin. Is gar go méid an 5 bliain stig. Agus an 4 milliún cá bhfuil siad. Nuair a dhéananis má fráachtas nuair a bhí an trid sin a gine nuair sin leis an iarara atá lúta nach bhfuil Gaeltalum. Agus nuair a dhéann sí iirecht le Circeáin da a cear gábhílas seach de cosca churann domadachas. Ba léir bhfuil is go Dónal féinnig gur tháinig sé sin amach as bolg na rinne, as daoine a bhí go chumláin chléanta I gcuineh na Gaelscolaíochta. Nach raibh bunús bith sa bhíanaise nó sa taide éonát lena le héad. Cuireadh ceistire tachtús le pí sa taide a bháin a hacóch leis an gurchaige sin agus hepara sin íanamh agus buchas le dí cuireadh an díal Circeáin sin bhfuil is go bhfuil dhéanaine san Circeáin sin a Róm féin chas teach sa tine chun leis an Circeáin sin a cuireadh sin ar latíomh agus tá an dábhlíonn geall sin ábhla bhfuil is go agus tá molta go láidir agus mar chuid na crítéir atá ag tastáil chun aitheanta sa bhainteach mar scoil Gaeltachta is. So sin tágann sé anna hamal an lung an stát agus lung na rinne dachas a chasa timppel nuair a bhíonn siad dul I Joe bháin. So but fair fábhfuil siad a dul sa trá sin más tú nó gon rud goine na tanga nó rud an achhaní nó níana. Well sin féin go raibh locht cléanta annig an am agus bhí an tá orann sin nuair a tháinig an ceist faoin bolasaí a dachas Gaeltachta a níos go raibh daoine sásta fiechant ar an daide agus taide a dhéanamh agus fiechant ar an daide idirnáisiúnta agus fiechant ar an gleachtas idirnáisiúnta agus fálam agus a súla agus clúsa a oscailt agus taachtaigh an mórd le heagna oscailte agus cóirlúcháin a dhéanamh agus láutlis na páirte lesfara agus íirechtíanamh agus níl me déanamh talamh slán an folasí dachas Gaeltachta tá dúchláin olbhúr a fósan sin ach ar an líad cuireadh an rud le chéile ar bhealach go raibh cófáirt néireacht I gceist agus a léirigh meas ar na páirte lesfara go léir. Sin an dúchláin an isist an folasí dachas slán réige agus de folasí na Gaeltachta nuair a bheith le héad á bhorbert ag an stát dúchláin olbhúr agus tá an dácheall sin I bhd éireann níos casta ná an chiadceann ná an policy dachas Gaeltachta. Tá an dácheall ar bhd níos a bhó a bhd níos a chasta agus beag muoinú agus beag inchur airgeadis ag tastáil chun iad a chur bhain. So sílim go bhfuil beidir an mion sa rain fábhrúil in is beidir go bhfuil agus beidir go darlóigh sé sin brahan sé tá na páirte polatúla ar fad sílim agus tuigeann tú féin go bhfuil cúiseanna polatúla le sin go bhfuil siad ar fad níos glise in is ó heh cuasaí timpeachta de agus níos glise chomá beidir ó heh cuasaí tananta rud nach raibh. Agus tá sé simúil go bhfuil siad beag nach teachta ar éoníntain maidir le taú leis an danga agus mar sin le ach níl an gníomh déanta fós agus is gá an gníomh dhéanamh. Sílim go bhfuil ról
lárnach na rinne oideachais fós le círa agus fós le plé agus nach leor dún n-aonad oideachais Gaeltachta amháin a bheith gur gá rud éigean a bhfad níos téagara, a bhfad níos láide agus a bhfad níos buine ná n-aonad a bheith. Túraigh tú faoin ara nach malam túra míochtatá le stír de n-aonad. Tá sé anna dheacar n-aonad lán réilge Gaeltachta a chur I bhaim istigh I Roinn Oideachais lán bhéarla. So mar sin fágan ar go méidir go bhfuil neamh spléachas ó hebh bord oideachais agus iúna lán réilge Gaeltachta agus gaelscolaíochta a tastáil agus muoinethe I gceart chun é seo a dhéanamh ar bhain pleanáilte leanúnach ón réamhscolaíocht tríd ag an ollscolaíocht ach tá an íormhanscolaíocht tá práin a bhaint le sin faoi lár mar tá míad a cailút glúin ní glúna de Gaeltaí atá tris dul tríd córas bunscolaíochta agus nach bhfuil an deisicha dul raig go dtí íormhanscoilna ná réilge agus a chailann an sin amach cailann siad amach an san agus ní chun siad leis an bobbal fémar a dhéitidíiste dhéanamh dá me chun rá acu leanúntla na gcuid oideachais trí bhean na Gaeilge agus a rís a reis go dtí an rá níl an rá ann dóibh faoi láthair. I dtaobh na rinne an sin an heolláfá bailach ar bith go bhféadach an pobal iad a dhéanamh níos daonlaí nó dul a bhaim orthú na imálaí a dhéanamh iad níos daonlaí bhéire. Mas a ceannas na fóibhní a bheith a domsa brathnú siar ar ná ní raibh siad sásta cinál tuairimí a thabhairt ar beabhairt nó ní raibh siad sásta ghlacha le tuairimí an bailí go féire le ranógaí stát fáimú atá níos ceangata leis an bobbal gaelí nó leis an bobbal. Well, caig an cur chuige na partnéireachta sin mar a luigh me don oideachas Gaeltachta agus a bheith le cúnamh dé an don folasí seo. Caig sé sin a bheith lárnach ins na nithe seo. Caig siad níl an sanolalas a fad ag an Roinn. Dachar a rá, bhfuil is agat cábhfuil an sanolalas a fad ach níl sé n-aonad an bháin. Sinna fág bhfuil partnéireachta tastáil. Sinna fág go bhfuil an chóirlúcháin sin agus na partnéirí thuút le chéile agus an phléis sin chótáhachtach sin. Anna háchtach. Bhfuil bailach go polatúil camí dul a bhaimar ar bolatóirí fós chun dul a bhaimar an Roinn. Sí tá an Roinn ag déanamh na rudaí a bhí an íana a bhí géan Roinn. Bhíonn leisgur gach Roinn athrú. Bhíonn leisgur gach duine athrú. Bhíonn leisgur gach eagraíocht athrú. Chun dul a bhaimar an Roinn chuig na Gaelscoileachta. Caith tú dul a bhaimar 7 nó 8 nó 9 de forranna istigh sa Roinn. Maidir leis an sampla amháin. Nuair a tháinig na panéal amachchan sin le déanaí. Don Covid, níor bhéon fanéal lonathe in éon cheantar Gaeltachta, nó níor bhéon fanéal lonathe in éon Gaelscoil. In san ciad cóhart a tháinig amach, do chaile marna an blach, agus mar a hála sé fuair is féin panéal ar deire in inis go de chlár chun freistal ar líonra na héinse, lonathe an árscoil rud a chéalaigh go raibh Gaeilge agus béarla ar a déalaigh na mútóirí bhí a gapa ag an Gaelscoil chun freistal ar na scoileanna eile sa cheantar. Ach chuala mé inmh faoi scoil na Gaeltachta atá istigh I banéal atá a mainistú trí bhéarla, bhfuil is agus scoileanna ag fostú mútóirí ar an banéal sin beidir nach bhfuil cócompórdach sin chun a bheith múna trí bhean na Gaeilgeanna agus mar sin de. So, I mean, tá an irid sin forranna sa Roinn gur gá dul a bhaimar a riana marna iirecht de sin íana leis na héanaid agus heparan. Nuair a thugann tú na daoine le chéile cétáid pléile éanaid ar bhunscoil gan I caintear ar bhúntóirí agus a caintear cap agus a caintear ranóg pleanáil chun tosaigh agus ranóg choiríochta agus ranóg seo agus ranóg siúd, ranóg ícíochtaí, ranóg agus na ranóga nó na forranna sin go léir laistigh den Roinn agus iad a fad ag feimú trí bhéarla. Agus gan éon tuiscinnteachá ar cad is Gaeltacht nó cad is Gaelscoileanna dá riamh. Gan éon tuiscinnteachá ar sin. So tá sin chun a bheith dúchláánach ar bhain leanúnach, ní leisfar sin a nuamh nó márach. Ach chun dul a bhaim ar an Roinn agus chun eagna an rinne athrú is gá dhéanamh ar bhain polatúil agus ar bhain slí.
is becheart go meach dlíán, risgut, léiríonn, go bhfuil sé de cheart I g cearn a bheith ábalta tacht I dachas lán Ghaeilge, ag an réamhscolaíocht, ag an monscolaíocht, agus ag an íormhonscolaíocht, agus bhfuil dúgus ar an stáit é sin a láthar, lán stad. Sin pís a reachtaíocht inis a bheith anna a himúil, agus de bhechar an stáit an sin, nuair atá sé sa dlí, bhechar a íortaí an a freastal. Faoi láthair, ní leon dúgus, ní bhóithíonn siad go leon dúgus ortha a le héad dhéanamh. So go ní go bhfuil sé sa dlí, is tócha, nach darlóigh sé sa bhealach gur bhailumsa go darlóigh sé. Bhfuil is go meach sé de cheart agat do gnó dhéanamh leis an stáit ó hebh cuasaí idirachtaiste agus idirachas a chur de fáistí trí bhean na Gaeilge. Gan a bheith I dul amach a tríd chun íormhonscail lán Ghaelach neamh spléach a bhanú de ráchúil nó de chúnta an chláir nó de saolig chúnta an chláir an chúnta iscéalaí in éireann ó hebh ceol agus éireachta agus cultúr agus marsinte fós gan íormhonscail lán Ghaeilge neamh spléach agus éanad Gaelscoileacht an chláir ag déanamh mirúltaí léthúla fanacht bio agus in na maithaig agus a bheith ó bríomhar agus có Gaelach is atá siad mar is snámh an aigheasa gach ile lá atá gach ile rinne an sin laistigh de bhatharscoil bíorla nach bhfuil na hacmhaíocha chun takeúil sin Gaelscoileacht. So mirúltaí iad sin a fad agus tá an creadún sin ag dul do dhaoine le daoine éanaracha múntóirí, príomhadaí, tuismitheoirí a bhfuil go a chuiníonn na rudaí sin a dul an támar fad agus in n-aonad go bhfuil an stáit an agus go bhfuil na hacmhaíní go léir I seileh an stáit go bhfuil ríist dhéanamh bhad níos éasca agus cothairm na féine a chuairt saolig é sin mar chincap cothairm na féine a chuairt don Ghael agus don éarnach atá ag géirí go dachas lán Ghaeilge a áil dá chláin féinnig. Go meach sé chomhéasca sin I dachas lán Ghaeilge áil agus tá sé I dachas lán Bhíorla áil. Go meach an rá agat, tá míid reiscríonn focail rá a rís. Níl me caint fé íchaile chur réandaine. Lígant just caig an córas bheith ábalta an rá a chuairt do riine. Agus caig an rá sin a bheith réalíoch. Ní an sopan áit na scuibe. Mar atás na héanad. Sin rá nachhfuil sin rá idir ard chaidán agus os chaidán. Agus ní leor é sin. Ní hastíon ó riine go meach chaidán níos lú nó níos ísle I dachas á gur ar fáil tuiscúil sé á gur ar fáil trí bhean na Gaeilgeanna. Tá stíon ó bheith go meach cothair na féine an, go meach tachtar na hacmhaíní céanna. Go meach corm na féine an ó hebh cuasaí cóiríochta de, ó hebh cuasaí taistil agus marsinte. Agus tá mar a deirm tá gróir le déanamh fós an sin. Sílim? Tá, cénta. No, big two brain demonish. Yeah. Fhás na Gaelscolaíochta. The luig me begáin leat faoi na cógálacha agus fás na gógálacha agus an tunnachar a bhíige sin anna háach ó hebh I dachas a chur na múntóirí sa bhort mar tá asnach mór an sin I gcónaí riamh agus tá sé anna háach agus tá sé sin á dhéanamh I cág agus I Gael a dachas inis comach cíanna ach anna háach go mead for é sin mar is san chúrsaí agus san cheardanna atá ar fáil ach is gá é sin a chur halamh sláán beidir agus go meach sé sin áníanamh béidir ag cláistí I lúna ar bhealach leanúnach so go meach an Albert Garamúil leanúnach fad síl sin gur gád a gach múntóirí dhéanamh go meach sé sin ar fáil réon dul leis an méad atá ar fáil a spéirla ach dírithe go sanúil ar na ríochtainna si atá I glucht Ghael a dachas agus le cúnamh dé leannig sé sin a raig.
Mar de luid me beganin fin réfscolaíocht. I mean, is gá creúnta hútas de glúiseacht na níon rí. Is cínim seasa bhí cógáil le limnach agus go publi mar níos mar ví sem a lesúachtarán ar Gaelscoil ag an am agus ahantas agus a rá gur bíad san na síalte behábhachtaí agus an dúra go thumláin. Agus tháinig daoine chuman na dhéig agus bhaigh siad nach sin ahananta riamh an góras nó beidir ag Gaelscoileanna go firmúil nó ag lucht Ghaeltachais. Ach mi sé an hásta a hent mar bin an taí a bhí a gom i limnach agus in inis agus bhí sé fíor go thumláin fíor agus gád an chóras inis réamhscolaíochta fichint agus sinna caintear chóras réamhscolaíochta tá á bhíú ar bhealach ag an stáit bhfuil is agat is gád an chóras sin inis ag thuairta na dúchláin sin chun gombeach an chóras lán Ghaeilge n-aonad nó ar fáil de hismóirí gur mion lotha ag thuairt ar an mór sin agus an bóir sin a heistil. An sin tugann sé sin a raig tugadí an olscoilíocht agus bhfuil fácha mé sin faoi chuin éigen eile gúil chumach ach tá sé a rís riachtainna go mbeadh fáil ar na máisteachtaí agus iad sin ar fad mar atá aníana bhíh tíide híos gláiste Mhuire Gan Smál. Go méidir sin ar fáil fiúháin ar bheith níos forleithena agus an NGO ar fáil mar atá in gáileh ach ar fáil im le líon nó im anúd nó áit éigen sa taobh seo tíre chumá riachtanach agus na mútóirí agus tá iireachtaí déanta agus tasnathe ag chláistí agus i Gaelscoileanna mútóirí i lún sa Ghaeilge agus sa bhata ar ina cuasaí córóver seo. So go bheith mútóir cála mar bhútóir Ghaeilge agus mata na mútóir Ghaeilge agus copadachas na mútóir Ghaeilge so tá tús churann sin le sin agus beag na daoine sin ilte treis ceithre bliana. Is gá fichint ar an mealach ein mútóirí cáilíochtaí tógad sé róada. Ceithre bliana chun bunchéime ála gá blian óchasta sa go fáil. Tréimh sé sa Gaeltachta a rís. Nach chun Mhuine. Tá sé sin bhí sé sin le bheith ceapan go sin áirithe nó le bheith áirithe le lucht na bliana seo ach níos an cad hála le líon Covid agus mar sin de bhí sé ahananta go raibh sin mí arálta agus mí chuí go mechar chuide díal sa tréimh sé sin. So le cúnamh dé leisford an Counsin agus an ceangail sin bhhailm go leor deiscin faoin ceangail sin mar bhí sé mar bhantáiste gon féin in limnach agus in inis ceangail a bheith gon leis na hiileáin hir san Alban le scoileanna Gaelach sin le scoileanna Breatainse i gimrú na Breataine na bige agus an san le tír na mascach agus scoil san iarúig agus mar sin ach a bheith lé le mion tangacha agus go gíocht na daltaí bhfuil is gur féidir de héal a chahabh mar atá chahabh i dangacha las mud an bhíorla agus an rud cíanna le lucht Gaeltachta chumá go mbeadh an ceangal idir na Gaeltachtaí agus na Gaelscoileanna beidir neartathe ar bhealach éigen a bheith mar bhuntáiste don scoil Gaeltachta chumá leis an Gaelscoil mar tá ag tarachas tobar na Gaeltachta róáda. Is é t-athrú. No, tá ag tarach tá an cartacha tá an féinse sin agus an tobar sin á drenúgan dréir a chéile agus caith chun go méid an Gaeltacht láidir caith tú fichint ar chúrsaí fostíocht agus mar sin de. Agus a bhain an cuidan ostíocht sin leis an earnáil Oideachais ar a bhfuil me trácht ar na búr de dachas agus eiliún agus na radísin agus an stáit chun na fostíochta sin an fábhfuil bíoh sé sin álaigh ach bíad is lunathe san Gaeltacht nús na Gaeltachtaí. Ní le chúis nachmeach ní gá go méidist lunathe an seo im le clia. Ní gá go me gacrad san áard chahar tá nuaid an hAinniféin. Aintinn. Agus
tá ceist na Gaeltachta a Harbheith leochalach agus ní leisig policy dachas Gaeltachta na dúchláin atá an chun an pobl tangan sin a chiméad agus a neartú agus a ládrú tá sin níos castaná sin. So mar an rud is bunúsaí fad ná cuasaí fastíochta síle. So tá go leor fáil mo gin COVID is féidir taú leis na ceanta seo. Agus is féidir le fós a bheith ag leichdóireacht nó ag fálam nó ag múnan nó ag taidóireacht ach iad lunathe agus a gobar go léthúil san Gaeltacht agus a chur le pobl lára na Gaelanna. Anyway, bhfuil éon ceistile go tarm? Ní dála mé, I mean, tá tú tréis légus sá wathabhórt an sin. Sin tú is ceisní generált atá an sin ach tá sí cinná freigrathe at. An technolíocht agus an réige an a háach deisina úntacha an dún sílan leis an technolíocht agus do bhiontangacha go generálta ach fíochtá an réige tá damdú an dhéanamh an mélan. Cíntu sin gachile lá ar na man ho síalta. So ceapan gur buntáiste tá sin den tanga agus den technolíocht gur féidir achfaní agus ásin agus mar sin de a roinnt chohéasca sin is. Agus gur féidir le pobl haingla chéile go fíorúil agus a nasca le chéile bhealaí atá bhad níos éasca na mar a bhí riime seo. Sin rud amháin maith tháinig machchas an díal COVID sílim. Gur bhfuil daoine dulta i dahíon is ar an technolíocht ar bhealach atá réasúnta nádúra. Ní éana búra faoi Zoom dhéanamh agus seo dhéanamh agus máiste nó freistal ag seminar go fíorúil mar bhfuil tú site ag an seminar féinnig. So saolaíonn an chiadú eile a bheith seminar Gaeltachais /cág a gcuin agus go méid 500 duine ag freistal an seminar go bhhéadach 500 nó 1,000 duine a bheith freistal an seminar ceann céanna ar líne. Agus chuide go hail i Gceanada agus san Astráil agus sin céad céim eile. Gaelscoileanna bhanú i Monaghan, i Larfel, i London, i Nuairach, i Mastún, in San Fran agus Kaint a céim i London. Ní carta me chéin leisce ornéisian íanamh. Ní carta me chéin leisce ornéisian íanamh. Agus íortaíanamh scoileanna dáthacha nó idirnáisiúnta éarnacha nó idirnáisiúnta Gaelach a bhanú sna tíre seo. Mar cabhraíonn sé sin chomá leis an soscéalach a chréibh scaoile leis an danga. Agus an órap úsáid chuige sin. Agus tá bhad ní smó gur féidir na dhéanamh leis an órap a úsáid chun ár danga féin a chuc an cínig a baile. Ba cheartúna bheith ag díriú a bhad ní smó ar bhíonú an órap chun cabhrú le mion tancha. Agus chun cabhrú leis an Gaeilge cé gur tanga náisiúnta cé gur tanga oifigiúlaí, cé gur tanga oifigiúil de chud na hórapaí agus mar sin de tá an cinnte gúil bailí ann leis na nascanna Erasmus agus mar sin de gur ás a tráchtar a neartú ar bhatha leis an Gaeilge. Agus so deirm sé gcónaí leis na daltaí gur íomhann linn béarla ach gur fearr linn Gaeilge. Ní éon nád sa gine béarla gceist nuair tá mbeadh caint faoin Gaeltachais. Tá béarla riachtanach. Níl míid géirí an tanga sin bhfuil is go a ghlánad an saoil, okay? Anú tá míid réalaíoch go leor go na haníimiid go bhfuil ard scilline agus ard chumarsáid sa bhéarla thar bheith riachtanach sa tail. So is even in béarla agus fearn an Gaeilge. Agus níl an dárod a chuir trasna níl a chéile a chorbe. Agus tá technolíocht treis cabhrúlinn sa tlísin chun tuiscintí a fháil mar a deirm tuiscintí nabh spléacha a fháil chúrsaí tangan agus ar chúrsaí oideachais agus ar hochtóidíocht agus mar sin de. Seachas a bheith i ggéisteach le mallart puirt ó na cóchtaí cóilíneacha, bhfuil is agad.
So tugann bíonn siad sin a bort féin bhatha leo féinnig agus bhí sé sin álaigh ach is níos is féidir linne an hAinniféin dhéanamh suas agus fíor ólas a bheith againn agus fíorchaí a bheith againn agus taide a bheith againn agus fianaise a bheith againn agus tá na nóghail lárnach sa cheistin. Lárnach sa cheistin. Tháinig daltaí chuam ó Toulouse na Franca. Dír grimis 7 ribh an díon glasáil. Agus tá gluisfáid ag labhart Gaeltachta le Jack Chambers sa scoilráin 7 mhion. Agus gan Francíse agus Portugéilis nuair a tháinig siad. Gan éon bhéarla ná Gaeltachta. Agus bliain go le 2 bhliain síos an bóthar. Dúsáid siad san na technolaíocht. Dúsáid siad san na nascan na gréir a chur cua le linn na díon glasála a bheith géisteach le labhraíní agus labhraíní á léamhacha i ganúntaí agsúla ó héadán sí agus mar sin de. Agus deirm se leat gúil smachtach san ar an danga inis. Agus is oscail súla dún ar fad. An tám agus an taithí agus an cúcaige agus an mion sin atá ag na nóghail ag go leor a chaimid na deise na thuirtóibh ar fad. Do níos mócha an deise bheitcha idachas lán ghailge a áil agus mar sin de agus go mbeadh fáil níos forleithne. Bhí áiteach dorm léamh le déanaí gur go nuairt an taradachas nó den éigen nach raibh fibre le teachtar ar iarbhanscoilíocht lán ghailge in na clia nuair a sóil de gatainna a rís nach féidir le freastal ar an éileh. So beidir gúil sé ná cad is na scoileanna meán bhéarla a chun asca más mátá siad beag agus na hacmhaní agus na hionad agus na háisna tá seileh an stát a úsáid chun Gaelscoileanna nó gaolchlaíocht nó. Chaint sin ar an iompú scoil níos na nóchaidí de bhí hála sé sin mar ólas agus tá chaintear sin a rís. Tá ceann tosnathe Gaelorglan doscail an tara fólaigh scoiligh Gaelorglan an san le déanaí. Tá sé eistrú ó bheith na scoil lán bhéarla agus scoil lán ghailge. Ach sé mothaithí gur bhrá na scoileanna sin don chuid is mó ar roinnt persantachtaí éonar láidre dochrete i dachasóirí den chiadsco a bhí díris don ghailge agus mar sin de. Agus nuair a dimigh na daoine sin nach raibh an struchtúr a bhí fáca ina díg acu sách láidir chun go gintóch sé todhchaí na scoilna sin. Tá hála sé rinne le héadí úna írócháin in Gaelscoil Jósef a mai go den chlár. Écht an sin i bobbal beag túthe las mod a rád na carach lecí na Spáinach sin. Tá hála sé drumar a líis le líam ón éil a bhí an Uachtarán ar chumanút le scéil ina dhéag sin. Hála sé a roinnt áit na eile ach bhí tú bra ar dhaoine éonar ar le. Agus nuair tá míad na chaintear an Gaelscolaíocht agus ar an Gaeltachta tá míad chaintear an glúiseacht sin ón mán na níos agus ón dalamh níos atá préomhe sa phobal agus a hagan ón bobbal agus tagan an fhás ná dúra sinna rud a chintíonn go méid leanúnacha saon agus go méid gúil siad san éir riscat agus gúil an takeíocht sin a gcónaí ann. Níos dacra an rud eile dhéanamh agus chafií fiachant dá mech a le héad le déanamh agus nílim in na chuine ach dá mech a le héad le déanamh dá me fás ag rálamsa mar air dacha se gcónal tá me chur 5 milliún isteach sa spráin an sin agus tá tú job de sin is don demlíon atá rót agus tucha blion mar phríomhide faoi de chámagat fiachant ar cad is féidir dhéanamh chun a le héadí sin a aimsú. An san bheitfá ag lorg pobl. Bheitfá ag éileh ar phobal íirta síanamh. Agus bheitfá san a léirú canna héamh
go dastíonmha a le héad dhéanamh. Ró vinnig tarlínse nuair atá an scoil áitiúil béarla ag fáil bháis de bhar aspa ibrecha. Agus ní chur chuige maithe sin. Úmpómid ar an gaelscolaíocht chun an scoil a bháil. Siúr, what the fuck? Sin ní dhéanamh iad péasci le, what is it? Ní leor é sin. Tá rud éigean difriúla testáil. Tá an fleanála testáil agus chun é sin dhéanamh is gá fiochan go logánta ar cad atás na próistí, I gcuidas na próistí seo, tá tú caintear trí nó ceithre bhunscoil atá bhfuil ítas catlachacha agus an taon difríocht atá eatartha ó thaobh cultúr de ná persantachtaí na bríomhidí nó beidir gúil scoil amháin níos díalse den spórt agus scoil eile níos díalse den cheol agus mar sin de agus bíonn sin álaigh bíonn a bersantacht agus a gultúr féin i ngach scoil. Ach saolaigh as na ceiricín de scoilanna sin dá níon fí ácheannachá nasca agus go mbeadh scoil amháin sa phróiste sin ar fáil chun Gaeltachta a chur ar fáil. An sin tá tú ag líginn den bobal sa phróiste sin ráha a dhéanamh. Ach chun an rá sin a bheith ar fáil, agus chun go mbeadh an rá sin ar chaighdeán ceart. Cáimid I lúntáid chaighdeán chur ar na múntóirí agus ar na príomhidí a bheith a más a chort ag sa láthair I dachas stáid chaighdeán lá réige. Agus sin cáimid an chaighdeán a chiméad ard. Agus cáimid na chaighdeán a chiméad ard. Mhuire na chaighdeán a dachas ard, ní bheith éile bhíh tuismóirí ar na dachas lá réige. Ní an daine an rá sin ar sun na cúise. Duine siad an rá sin anis chun go mbeidh buntáistí ag a báistí. Mar an taonrad a chur isteach ar thuismóirí ná a báistí féinnig. Is cuma le san faoi folasathe idir náisiúnta nó náisiúnta an rud atá bhutha san ná go mbeadh ard chaighdeán a dachas lá réige ar fáil ag a Johnny nó ag a Máire agus nó ag a Zala nó ag a Rína nó ag a Venus nó Pléann atá ar nuise. Agus go mbeadh sé sin ar fáil dóibh go logánta nó gar go leor den meile. Agus sin dúthláán is dá meach ciste chur ar fáil chuna le héad sin dhéanamh. Nach meach gá an cóiríocht nua chur ar fáil de gach ile bhunscoil. Nó beidir go mbeadh sé chomá a gcuineadh rá aon bhunscoil nó aon scoil nua a bheith á dógáil gur scoil lá réige bheith ginnte. Agus tá míad a chur ágad airgid isteach I bolasaí náisiúnta a dachas lá réige ó thaobh na cóiríochta de chomá. Bí tair a bhánil, But tú caiite sin teachta ón na polatóirí, Cíorann. Caiite sin teachta os na polatóirí. Agus caiite sé beidir mar a deirm a bheith fiúáin in slí na tíre, go mbeadh sé chomhéasca sin teachtar a dachas lán réalgas tá sé ar dachas lán bhéarla. Agus go mbeadh carm na féin an chuige sin agus na buntáistí go léir na struchtú go léir a haíonna sin a bheith ar fáil. Agus go mbeadh an dárad ag ard chaighdeán. Agus nach gáúna bheith ag snábhan a gasa gach ile bhliain, nó ag trid le haid gach ile rud. Sin an taithí atágin. Beidir gur mailin a bheith ag trid. So fíoch búring me sé bóthar stáilm, díl da a dó. Ní raibh sé sin ach. Chun mí maith. Tá fáilt is